Siuasi. Angilu. Tassa erniinnaq qanoq maanna kammalaatigut pilerluni tikilivissoq, aamma qanoq maanna. Ima eqqaamassavarsi Johannes, aamma assilillaqqittukulooq qanoq maanna. Aariarluta ilimanni illoqarfimmi qanoq maanna assileeqattaalersugut. Ja, taava Anders erniinnaq qanoq maanna apuutilivissoq. Tassa Andersi biilanik ikeqqammerpugut, taava massakkut qanoq maanna Johannes. Tassa Johannesimik iseqqammerpugut. Qammannerusaarpoq. Hej. Ja, hvad så? Inge. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Hej. Ja, bare. Tassa Johannes aaqqammerparput, taava massakkut illoqarfimmi assileeqattaalerpugut. Donald Trump, han gider ikke at være politibetjent i en Tassa illoqarfimmi tassa apuuqqammerpugut, taava qanoq maanna pisorujuuta qanoq maanna nammineq arlaannik assileeqattaalerpugut. Du er i Danmark? Ja, du er i Danmark, så dansk. Hvordan var det? Tassa illoqarfimmiippugut massakkut. Anders aatsaat oqqaqqammerpoq kinaannerpoq qanoq maanna street performance. Taava massakkut qanoq maanna Gammel Nytorvmikarpugut, taava tikissavarsi kusanaqaaq. Det gamle rådhus. Hvad er det nye rådhus? Det er det nede, vi gik forbi den anden dag, nede på boulevarden. Maanna pølsekulooqarpoq tikissavarsi. Taanna Pariserip juul misilereerpaa erneralu. Eqqaamanngilara soorlumi vlog nummer 5-miinngortarpoq takusinnaavarsi. Gammel Nytorvmeeqqammerpugut, taava massakkut qanoq maanna Salling Rooftopimikarpugut. Kom maanna. Kom maanna. Men du bor også i Kongeslot. Eller også tre, der går med kamera på en gang. Ja. Taava massakkut Salling Rooftop qulaaniippugut. Taava takussavarput, takussavarsi. Aamma klasse. Aamma isigisinnaasarsi. Iaq, os, os, super. Sas. Yay! Rooftop-imeeqqammerpugut, taava massakkut, oj! Taava massakkut qanoq maanna, kebabistamik naatsilerpugut. Kebabistannumkarnat imaattumikaannalerpugut pizzeriamut, pizzaguleriataatiga. Tassa qamunga pizzatittarpunga ilikasipizzamik. Tassa ilikasipizzamik nereqqammerpunga, qasseqanga. Taava massakkut pisoriarpugut. Det er sådan en champagne-agtig. Nej. Tassa illoqarfimmeeqqammerpugut, taava massakkut qanoq maanna Johannesimik uteriarluta taava asileqattaalerpugut. Til varm. Tassa qanoq maanna Johannesimik iseqqammerpugut, taava ilimannak erniinnaq asileqattaalersugut. Tassa asileqattaateqqammerpunga. God, den der. Nuanneqaaq, kisianni nalillugu qanoq ilisanerluni. Soorlu asilitsikkaangama ila naturalisartussaagami. Taava asilitsikkaangama soorlu, jeg prøver for meget. Kisianni nuanneqaaq. Andersilu qanoq maanna, Johannesilu asileqattaarpagut. Nuann. Skulle ellers få hans navn. Det er godt. Tan. Vi ses. Ja, vi ses. Tak for i dag. Ja, du er. Vi ses. Yes, vi ses. Vi ses. Vi ses. Jamen, god tur hjem. Tassa angerlaqqammerpunga. Ullaaq nuanneqaaq. Asileqattaarluni nuanneqaaq. Taava asileqattaarlunilu. Taava unitsittariaqarpara. Taavalu ilimananngilaq juullip nalaani taava ukiutoqqap tungaanut vloggimik sanavianngitsunga. Ilimananngilaq. Kisianni takujumaarpara, kisianni ilimagivallaanngilara. Taavalu qanoq isiginnaarsinnaaviuk, eqqaamallugu nutaagivit kanalinnut subscribernissaq, taava tulliani takuss'. Clicking, ticking, man, I really get to clicking, but I'm